Adım Oktay Hız, esnafım. Diş protezini kullanmadan önce ağzımda kuruluk sabahları nasıl anlatayım, yorgunlukla kalkıyordum işe gittiğimde. Fakat diş protezini kullandıktan sonra ağzımdaki kuruluk ve sabahları yorgun kalkmalarım tamamen neredeyse bir aydır kullanıyorum. Bunların etkisini hissettiği derecede hissettim. Şu an gayet rahat bir şekilde kullanıyorum. Kullananlara da tavsiye ederim. En azından denemelerini.